Baik, selamat datang ke Legacy.tv dalam bahagian kedua ataupun episod yang kedua untuk perbincangan bersama dengan rakan-rakan saya bersama dalam 3D iaitu Dark Down Deep. Just ingin menambahkan pengenalan lagi tentang 3D. Dan 3D ni ayat dia Dark Down Deep. Dalam bahasa Malaysia dia bunyi dia tak berapa menarik sangatlah, tapi equivalent dekat sana. Dia katakan gali dalam-dalam. Dan itu diambil daripada Lukas bab yang ke-6 dan dianya di mana Yesus menceritakan tentang binalah rumah di atas batu dan jangan bina di atas pasir. Dan itu idea ataupun gambaran yang kita ingin lakukan apabila kita buat Dark Down Deep. Kita ingin menggali firman sedalam-dalam yang mungkin supaya kita ada asas yang kukuh. Dan ya, itu yang kita boleh perhatikan tentang 3D. Dan kalau siapa yang berminat untuk join 3D, di akhir video ini kita akan kongsikan tentang bagaimana kamu boleh join dengan kita. Nah, mari saya terangkan sedikit dahulu tentang pengenalan untuk bab yang pertama. Dalam bab yang pertama, kita dikatakan tentang Allah telah berfirman. Dan dikatakan di akhir zaman ini Allah berfirman melalui anaknya Yesus Kristus. Dan daripada sana kan, kalau kamu baca daripada ayat pertama hingga ayat yang ketiga, sekurang-kurangnya ada 8 perkara tentang Yesus, supremasi Yesus saya gelarkannya. Dan juga kemudian apabila kita melihat daripada ayat keempat hingga ayat ke-14 dan the rest of the chapter 1, kita melihat perbandingan antara Yesus dengan para malaikat. Dan dikatakan Yesus lebih baik ataupun much better daripada para malaikat. Nah, sebagaimana saya katakan dengan rakan-rakan saya di sini dalam Dark Down Deep ini, saya katakan dalam bab yang pertama ini banyak sangat perkara yang kita boleh pelajari dan juga huraikan. Dan untuk itu saya ingin ajak kita untuk pergi, kalau kamu berminat, kamu boleh dengar daripada Legacy.tv podcast. Saya kongsikan di dalam komen di bawah supaya kamu boleh mendengar lagi dan memperhatikannya dengan lebih baik lagi. Dan dalam video ini kita hanya akan membincangkan beberapa persoalan untuk bab yang pertama. Dan soalan pertama saya ingin tanyakan kepada ketiga-tiga rakan-rakan saya di sini. Just perkenalkan Priscilla. Halo, saya Priscilla. Yes, Dex. Hai, saya Dexlyn. Dan juga Brother Kane. Hai, Kennedy. Saya suka color baju kita. Dia macam ada satu color je kan? Ya. Alright. Okay, mari kita mulakan dengan persoalan pertama. I just want to us to discuss a little bit more. Apabila kita melihat pada ayat pertama hingga ayat yang ketiga, saya katakan tadi, banyak introduction tentang siapakah Yesus Kristus. Nah, pada pendapat kamu, kenapa penulis ini menyatakan siapakah Yesus sebagai introduction untuk surat Ibrani ini? Mungkin kita bermula daripada Ken dulu. What do you think, Ken? Oke, bagi saya kan, ya boleh. Ya, bagi saya kan, kenapa penulis first thing first dia menyatakan siapa itu Yesus. Kalau saya boleh share dalam 2 poin, di mana yang pertama penulis ingin menyatakan secara muktamad tiada lagi perantaraan melalui nabi-nabi dan para malaikat, hanya melalui Yesus Kristus. Itu nomor 1. Sini kita boleh lihat kenapa, sebab kalau Anda melihat kepada yang previous video saya promo lah. Dia mengenai tentang keinginan orang Yahudi pada masa itu untuk meninggalkan Kristen. Sebab mereka ingat yang Kristen ini adalah sama dengan Yahudi, and then dan dia orang mau kembali kepada kitab Taurat. Itu kenapa ia penting dinyatakan siapa itu Yesus. Dan banyak reference yang diberikan oleh semasa study lah dalam Ibrani 2 ayat 1, Ibrani 3 12 hingga 15, Ibrani 6 ayat 4 hingga 6. Di situ menyatakan di mana peringatan tentang jangan murtad, jangan meninggalkan Yesus. Di situ kenapa Yesus perlu dinyatakan pada awal-awal bab. Dan yang kedua adalah satu pengesahan bahwa Yesuslah tempat kita meletakkan iman kita. Kalau kita belajar pada bab-bab yang seterusnya kan, kita akan melihat bahwa Yesus dibandingkan dengan malaikat dan kitab Taurat, Yesus dibandingkan dengan Musa dan tanah perjanjian, Yesus dibandingkan dengan imam dan melalui peraturan Melkizedek Yesus menjadi imam besar, dan Yesus juga dibandingkan dengan korban sembelihan yang tidak sempurna seperti korban yang dinyatakan oleh Yesus. So ini 2 poin yang saya lihat dari pendapat saya lah. Ya, I think it's not much different daripada apa yang kamu kongsikan juga lah. Any penambahan daripada kamu, Priscilla, from this point tadi? Oh ya, kalau daripada saya, penulis nih dia awal-awal lagi dia sudah menyebut tentang Yesus, menandakan bahwa ya segala yang ditulis di dalam buku Ibrani ini dia berpusat tentang Yesus, mengarah kepada Yesus kan. Yesus is the main character ataupun isi utama.
And then terlintas juga dalam fikiran saya yang pada pengenalan untuk Ibrani dulu kan kita tahu kenapa surat Ibrani ini ditulis, iaitu sebagai encouragement kepada Messianic Jews pada masa itu. Dan bagi saya, kenapa penulis ini dia menekankan tentang Yesus lagi, menyebut tentang Yesus lagi dalam permulaan untuk Ibrani 1 adalah supaya menegaskan lagi kepada orang Yahudi yang sudah menjadi Kristian pada waktu itu supaya mereka masih berfokus kepada Yesus yang teragung di atas segala-galanya. So, yeah. Yeah. I think this is a very interesting point dan juga sangat obvious because as we study the book of Hebrew ni kan, dan juga satu juga I think semangat apabila kita sometimes people apabila mereka tulis surat ataupun mereka coba komunikasi dengan kita kan, sometimes dia banyak bunga-bunga, dia cakap apa yang dia jumpa masa jalan-jalan dan sebagainya. Tapi penulis surat Ibrani dia terus direct to the point, dia katakan ini ialah Yesus dan ini kenapa Yesus lebih baik daripada segalanya. Dan juga itu juga saya memperhatikannya sebagai sesuatu tentang setiap kali kalau kita baca surat dalam Alkitab kan, ianya kalau kita boleh bahagikannya kepada dua lah. Dan satu ialah dia ingin menyatakan dari segi teologi, siapakah Tuhan itu, siapakah Yesus Kristus, apakah yang dilakukan oleh Tuhan, dan separuh daripada ataupun bahagian kedua daripada setiap surat dia menyatakan tentang aplikasinya. So dan aplikasi itu tidak hanya tergantung, ianya harus saya suka guna bahasa Iban kan, dia terpanggai dengan kebenaran ataupun berpegang kepada kebenaran tentang siapakah Yesus Kristus. Ini ada penambahan daripada kamu lagi Dex from this side. Oke, yang poin yang pertama hampir sama dengan Priscilla cakap lah, dia cakap kenapa penulis menulis tentang Yesus terlebih dahulu ialah fokus utama. But bila saya membacakan, ada satu persoalan yang saya tanya pada diri saya sebelum saya menjawab soalan soalan yang pertama ini. Soalan dia adalah, kita semua pernah menulis kan? Bila kita berada di sekolah, kita disuruh untuk menulis karangan. So my question is, when you write, bila kamu menulis sesuatu itu menjadi pendahuluan, maksudnya itu adalah isi utama. Bila kita pergi kepada isi yang seterusnya kedua, dan kita tidak faham kembali, kita rujuk kembali pada isi yang pertama. Begitu juga yang saya aplikasikan bila saya mau memahami kenapa penulis tentang Yesus terlebih dahulu. Jadi bila kita pergi kepada bab yang seterusnya, dia ada menyatakan tentang iman kan, iman daripada perjanjian lama dan iman daripada orang-orang yang tidak dikenali. Jadi di situ at some point bila kita terlampau syok membaca, kemungkinan kita akan jadi berfokus lebih kepada Abraham yang disebut, Daud, begitu juga dengan Ishak. Jadi it reminds us again, pertama-tama saya mula membaca Ibrani, the main focus is Yesus. Tahu yang Yesus is above everything. Even bila buku itu bercerita tentang malaikat, bila dia bercerita tentang iman orang-orang terdahulu, tapi tetap fokus kita kepada Yesus. Itu yang saya rasa. Dan kedua ialah lebih kepada informal. Contoh kita mau bercakap dengan seseorang kan, bila benda pertama itu cakap adalah benda yang urgency. Yep. So I sense the urgency untuk penulis ini membuat orang pada saat itu kembali berfokus kepada Tuhan Yesus. There is a sense of urgency lah yang saya sebab pada saat itu macam Brother Ken cakap, orang mereka punya niat untuk keluar daripada Kristian disebabkan keadaan mereka pada saat itulah. Yeah. And it's quite interesting juga apabila kita melihat tentang dan penulis ini kan orang selalu cakap, Yesus hanya manusia biasa, Yesus menganggap diri dia sebagai Tuhan, dan itu banyak yang kita dengar pada masa sekarang kan. Dan penulis Ibrani dia terus beritahu tentang perkara-perkara yang menunjukkan tentang keesaan ataupun bagaimana Yesus ialah ilahi ataupun Tuhan. Contohnya dalam podcast yang dibuat ataupun direkod untuk petikan 1 hingga ayat ketiga ini, sekurang-kurangnya ada 8 perkara tentang Yesus. Saya just go through this, dan anyone yang ingin tambahkan boleh tambahkan. Dan melihat tentang supremasi Yesus ialah firman Allah, Yesus ialah anak Allah, Yesus ialah pewaris segala-galanya, Yesus ialah ejen penciptaan, created by Him, to Him, and for Him. Dan juga Yesus ialah cahaya gemilang kemuliaan Allah. Yesus adalah gambaran sempurna kewujudan Allah. Yesus menopang segala-galanya dengan kuasa firman-Nya, dan Yesus adalah korban dosa kita. Saya rasakan there is no way untuk menyatakan Yesus ini adalah biasa-biasa saja kan. Ini ada penambahan sebelum kita pergi pada persoalan yang kedua. Ya, memang tak boleh kita katakan Yesus itu orang biasa sebab dalam ayat 1 hingga 3 ada ayat yang menyatakan Yesus pada akhir zaman ini Tuhan telah berfirman melalui anaknya. So dari situ kita tahu bahwa Tuhan menekankan bahwa Yesus itu adalah anaknya, di mana ianya setara dengan Allah Bapa, dengan Tuhan kan? Yep.
Yes, yes. No, okay. I think banyak lagi kita boleh persoalkan di sini, but let us go to another thing that we want to look. Bahagian yang kedua daripada ayat yang keempat hingga ayat ke-13 ataupun ayat ke-14. Dan di sana first thing dikatakan, sebagaimana kita katakan tadi kan tentang Yesus Kristus, dan first thing dikatakan, wow, Yesus lebih baik ataupun lebih besar, better daripada para malaikat. Now tentang perbandingan ini kan, just saya tanya soalan kepada kita lah. Anyone have other experience pada jangkaan kamu lah, mungkin kamu ada encounter with malaikat ataupun kamu pernah dengar pasal malaikat ni, anyone want to mungkin bermula daripada priest dulu? Kalau daripada saya, pengalaman secara pribadi tidak pernah lah. Yes. Tetapi saya selalu pernah juga terdengar melalui cerita ataupun kesaksian orang lain di mana mereka melihat malaikat. So gambaran yang mereka bagi ialah ianya bersifat cahaya, sesuatu yang terang macam tu, bersinar. So itu yang gambaran yang biasanya mereka akan kongsikan lah sekiranya mereka ada pengalaman with such encounter with malaikat nah. Dex? Kalau saya rasa saya cuba recall kembali juga, ada tidak saya pengalaman dengan, tapi ialah malang, bukan macam tak ada, tapi saya mendengar daripada orang lain waktu kecil-kecil kan, kalau kita duduk dalam kelas, lepas itu kan biasalah kelas bising kan, dan tiba-tiba kita diam, akan ada kawan, berani kamu orang, ada malaikat mau. Dulu kan kita percaya bulat-bulat apa yang kawan kita cakap. Dan yang kedua ialah saya rasa bukan saya dengar dari orang, ini macam pemahaman saya sendirilah. So terlalu banyak tengok cerita ataupun gambar-gambar yang kita lihat dari internet, semua kan dari source-source yang saya menganggap yang burung merpati itu dulu adalah wujud malaikat. So selalu orang gambarkan kan kalau langit kan ada itu yang saya gambarkan. So sekarang saya rasa benda itu macam ridiculous pula. Yes. Interesting. Yeah. So, Ken ada? Tidak ada kan? Kamu cakap ada ke tidak ada? Tiada lah. Tapi ada satu twisting dengan modern days ya. Satu cerita di mana dia menceritakan tentang malaikat. Ada. Tapi the twisting story over there lah. So, I think kalau kita kaitkan ini dengan apa tajuk kita sekarang ni kan, dia macam mengagungkan malaikat daripada Yesus Kristus ataupun Tuhan. Yes. So salah satu contohnya lah, I think salah satu contohnya adalah Lucifer kalau kita tengok. So something. And then saya tidak nampak lagi. And then ada satu lagi yang version Malaysia kalau tidak silap. Jibril. Jibril ya, yes. Ya, Jibril. Jibril lah. Yang modern days punya itulah one of the kalau kita kena alert on that part, dia macam dia twisting the fact lah macam tu ya. I mean, I don't have any encounter dengan malaikat, but there are experience yang I think ada kaitan dengan sana, but let me just share lah. Satu buku yang saya baca dulu is about, saya akan show dekat video ni, is by Billy Graham. Sangat kecil buku tu, tajuk dia ialah God's Secret Angels. Dan saya baca buku tu time mission trip. Masa dulu kami orang UiTM selalu pergi buat mission trip, dan saya baca buku tu. Dan apabila saya baca buku tu, saya tengok Alkitab, saya cek balik betul ke tidak apa yang dikatakan dalam petikan ini, dan dia menceritakan ada perkara-perkara yang memang kita tak boleh cek dekat Alkitab lah, sebagainya tentang pengalaman people encounter with malaikat. Dan salah satu dalam cerita itu dia berkata bahawa tentang satu hal, apabila seorang missionary dia pergi mission, dan apabila orang ingin attack missionary itu kan, dan mereka tak jadi attack. Dan apabila ditanya tentang kenapa tak jadi attack, sebab mereka berkata bahawa saya lihat kamu ada banyak bodyguard ataupun ada orang yang menjaga kamu dan sebagainya. So when I heard the story kan, kamu bayangkan this is time mission trip. So semangatlah hal-hal macam tu. Dan I think this encounter, sebab itu I cannot verify juga lah. I think this can be true sebab there are times apabila kami pergi mission trip ke satu rumah di pendalaman, dan di sana ialah malam itu banyak aktiviti yang terjadi lah, yang kita share about the word of God, kita praise and worship dan sebagainya. Dan ada satu sudut di tempat rumah tu kan, dia hujung tempat kawasan tu dia sangat-sangat gelap, dan kegelapan dia ialah kegelapan yang bukan gelap malam saja, tapi thick darkness. So kita tak perasan pada ketika itu, but something is really happening daripada spiritual realm lah. Dan apabila paginya, apabila kami ingin balik daripada tempat itu, seorang nenek tua,
dan kemungkinan dia adalah witch doctor yaitu pawang ataupun apa bomong lah. Dan dia tanya dengan kami, kenapa setiap kali saya mau attack, setiap kali kami ingin serang, saya ingin serang kamu ataupun hantar something lah untuk menyerang kumpulan kami Bible study mission trip ke sana, dia katakan bahwa tak boleh, ada sesuatu yang menghalang dia. Siapa kamu punya Tuhan? Dan daripada sana banyak lagi perbualan yang sangat-sangat menarik lah. I cannot see sebab malaikat ialah roh. Tuhan menggunakan malaikat to protect us during that time. Yes. But I also think yang sangat menarik juga apa yang Ken kongsikan tadi. Kadang-kadang orang terlampau taksub dengan malaikat kan, sehingga kan lupa tentang siapakah Yesus Kristus. Ini ada things daripada kamu orang lagi daripada sini? Amazing story. Daripada saya tidak ada lah. Yep. Ya. Dan do you see yang orang taksub dengan malaikat ini terjadi pada masa sekarang juga? Bagi saya, saya tidak pernah encounter pada masa sekarang ni kan dengar-dengar tentang orang cakap pasal mereka ada, tapi iyalah, tapi bukan kepada perkara yang lebih mendalam lah. Yep. Macam di atas ya. Jadi saya tidak terlampau berfokus dengan benda ni. So saya tak rasa saya ada jawaban untuk benda tu. Yes. Dan mereka di masa-masa Yahudi pada ketika ini, mereka juga ada buku-buku yang bukan selain daripada perjanjian lama kan, mereka ada juga buku-buku yang mereka baca. Contohnya The Book of Enoch. Dalam The Book of Enoch ada dua bab itu, satu tentang The Book of Watcher and The Book of Dream, dan ini banyak menceritakan tentang malaikat. Dan mungkinkah disebabkan itu orang pada ketika itu sangat taksub dengan malaikat, dan penulis Ibrani ini dia ingin menyatakan kepada mereka yang taksub dengan malaikat dan sebagainya tentang Yesus lebih besar lagi daripada malaikat. Dan kenapa bagaimana supremasi Yesus yang kita perhatikan dalam petikan ini berbanding dengan malaikat yang kita kenal dalam Alkitab? Apa yang menjadikan kamu kagum? Maksud saya, apa tentang supremasi Yesus dan juga malaikat yang kamu kagum, yang kamu boleh perhatikan daripada ayat keempat hingga ayat yang seterusnya dalam petikan ini? Ken, what do you think? Ya, apa tentang supremasi Yesus kan? Saya notekan tiga. Ada 3 point yang saya sangat actually 2 main point, and then satu sampingan lah yang saya rasa sangat bagi saya move dalam bagian saya lah. So pertama daripada ayat Ibrani ayat 1 ayat 2, dia cakap tentang akhir zaman ini Allah telah berfirman melalui anaknya yang telah dijadikannya pewaris kepada segala-galanya. So di sini saya melihatkan pewaris kalau dibandingkan dengan malaikat-malaikat kan, mana dia pernah ada kalau kita tengok dalam ayat Ibrani 1:5, dia Allah tidak pernah menyatakan bahwa kepada malaikat ya engkau anak Allah, anakku pada hari ini aku menjadi bapamu. So even though malaikat the level malaikat kan mungkin lebih tinggi daripada manusia, dan kita pun ada baca juga Yesus direndahkan seketika daripada malaikat, okay? Tapi tidak pernah dinyatakan bahwa Allah menyatakan bahwa malaikat itu lebih penting daripada Yesus Kristus. Oke, di situ pewarisnya. So segala apa yang Allah ada diwariskan kepada Yesus. Dia yang mewarisi semua. Even malaikat pun di bawah dia punya itulah kontrol lah. Dan satu lagi adalah kedudukan Yesus berbanding dengan malaikat. Dan di sini satu yang saya sangat and then dalam ayat kedudukan dia, aku akan menjadi bapa baginya dan dia akan menjadi anak bagiku. Ini dinyatakan dalam 1 Tawarikh. Saya ambil 1 Tawarikh 17 ayat 11 hingga 14. Dalam caption, aku menjadi bapa baginya dan dia akan menjadi anak bagiku. Dan ini adalah satu yang satu kedudukan yang sangat tinggi lah. Dan dua reference yang saya pakai yang saya rasa relevan bagi saya di sinilah. Dan dalam Mazmur Daud, di mana Tuhan berfirman kepada Tuanku. And then dikukuhkan lagi dalam situ kan, dalam masa Yesus menjawab orang Farisi kan, bertanya tentang apa pendapat kamu tentang Kristus, dia cakap. And then adalah perbualan mereka, dan di sini dia cakap kenapa Daud berkata Tuhan berfirman kepada Tuanku, duduklah di sebelah kananku sehingga aku jadikan musuhmu alas kakimu. Something like that. You see the level of kedudukan Yesus daripada malaikat. Yep. So saya lihat these two main point yang saya lihat very powerful, di mana supremasi Yesus lah.
Oke, dan yang ketiga adalah sampingan, di mana kita tahu kedudukan malaikat. Dalam ayat pertama, dalam first chapter sudah dinyatakan. Ada 3 poin dinyatakan di sana. Kalau kita tengok dalam chapter 1 kan, Ibrani 1:5, dia tidak pernah menyatakan kepada malaikat, engkau anakku, pada hari ini aku menjadi bapamu. Dalam Ibrani 1:7, dia menjadikan para malaikatnya angin. Dalam Ibrani 1:13-14 dia cakap yang paling menyengat adalah, bukan menyengat lah, everything is menyengat. Yang paling power adalah di mana dia cakap, juga bukankah semua malaikat itu roh-roh pelayan yang dihantar untuk melayani manusia yang akan mewarisi penyelamatan. So kita boleh tengok di mana kedudukan Yesus Kristus, supremasi Yesus Kristus di sini. So these 3 point yang saya rasa is very important bagi saya lah dalam mempelajari chapter 1 ini. Ya. Yes, wow, preparation. Yes, Dex, ada apa lagi yang kamu boleh sumbangkan dengan apa yang Ken kongsikan tadi? Dengan apa yang Brother Ken kongsikan tadi sangat macam sudah meyakinkan yang Yesus ini sangat powerful lah daripada malaikat. But satu perkara yang saya melihat ini mungkin boleh dijadikan kepada orang yang mungkin pada saat ini dia telah mendengar yang malaikat ini adalah lebih baik daripada Tuhan Yesus, ataupun dia menganggap saya kena pergi kepada malaikat ini untuk dapatkan sesuatu, saya kena mencari malaikat ini. So one word dekat sini yang I think kita tidak boleh deny juga bila kita mendengar ataupun bila kita membaca di verse 6 itu, bila dia cakap malaikat, coba kita pergi kepada ayat yang ke-6, hendaklah semua malaikat Allah menyembahnya. Bila kita mendengar kata hendaklah, hendaklah itu adalah perkataan, kalau kita belajar sekarang bahasa klasik kan, hendaklah maksudnya wajib. It's a command lah, it's a command. Ya, it's a command. Hendaklah malaikat Allah menyembahnya. Adakah kita akan menyembah orang yang lebih rendah daripada kita? That is a question lah. Tanya pada diri kita sendiri. Contoh kita adalah seorang raja kan, mau tak kita menyembah rakyat kita? Orang akan memandang kenapa? That is something yang sudah bagi saya satu bukti yang malaikat itu lebih rendah daripada Tuhan Yesus. Wow, alright. Now, that is satu lagi penambahan yang sangat-sangat powerful lah. Pris, can you outdo penambahan yang semuanya Ken sudah sebut semua, Dex semua sudah sebut. Okay, ada. Tunggu sekejap, saya susun perkataan. Ya, kamu pikirkan dulu. Ya, semasa saya baca balik Ibrani ini tadi kan, and then saya baca juga rujukan-rujukan lain. Okay. Macam tu. And then satu yang macam caught my attention ialah apabila Yesus tu dikatakan sinar kegemilangan Bapa Tuhan kan. So bila dia menjadi sinar kegemilangan, maksudnya dia memang Tuhan, keilahian Yesus tu memang Tuhan. Berbeza dengan malaikat, tidak pernah Tuhan mengatakan malaikat sedemikian sama seperti Tuhan itu berfirman tentang Yesus. So daripada itu ada satu lagi pemahaman saya. Kalau Yesus, dia memancarkan sinar kegemilangan dan juga kemuliaan Tuhan. Dan pada masa yang sama, Yesus ini juga telah menjadi perantara di antara Tuhan kita dengan Tuhan. So di situ adalah menunjukkan supremasi ataupun keagungan Yesus yang tiada taranya berbanding dengan malaikat. Sebab malaikat dia tidak menjadi, dia menjadi pelayan untuk Tuhan juga, tetapi tidak sepenuhnya menjadi perantara di antara kita dengan Tuhan. So itu yang apa nama itu tadi yang sangat membezakan antara malaikat dengan Yesus dengan malaikat. Yang lain-lain itu tadi semua memang sudah kena satu sebutkan dengan Dex. I like apa yang di-point oleh Dex tadi ialah tentang sometimes people, selain pada apa yang Ken juga kongsikan tadi, sometimes people taksub dengan malaikat dan sebagainya. Saya rasakan kalau kamu baca tentang malaikat dalam Alkitab, susah untuk tidak taksub dengan malaikat. Sebab kebanyakan apabila mereka encounter dengan malaikat, either mereka cuba bersujud, dan kalau malaikat itu benar, dia berkatakan, jangan sujud kepada saya, sujud kepada Tuhan. But the tendency of worshipping malaikat, sebab malaikat is so beautiful, so powerful, yang dinyatakan dalam Alkitab itu tadilah. Dan sebagai itu juga, sebagaimana yang di-point oleh Dex tadi, sangat-sangat menarik juga, tak perlu berdoa melalui malaikat. Bukan hanya melalui mereka lah, dengan siapa-siapa pun, hanya terus direct kepada Tuhan Yesus Kristus. Dan itu kita akan perhatikan lagi dalam sepanjang kita melihat surat Ibrani. But another thing yang kita juga perhatikan dalam, sebab surat Ibrani kan banyak memetik dalam perjanjian lama, dan kita harus berfikir juga tentang malaikat yang disampaikan dalam perjanjian lama. Dan contohnya ada satu malaikat yang dia boleh satu malaikat saja 185,000 askar dia boleh tewaskan, just one malaikat. Not just the beauty of malaikat,
but the power or might of malaikat itu. Dan even malaikat itu sendiri dikatakan yang dihuraikan oleh kamu orang tadi so brilliantly, malaikat itu menyembah Yesus Kristus. Hendaklah sebenarnya apa yang dipoin oleh teks ini, hendaklah semua malaikat Allah menyembahnya. Dan kalau itu tidak cukup, petikan dalam surat Ibrani, dia memetik dalam Mazmur ini dikatakan bahwa Allah menggelar anak ini sebagai Allah, menggelarkannya juga sebagai Tuhan dalam ayat yang ke-10 dan sebagainya. Dan di situ kita melihat bahwa Tuhan itu hanya ada satu, tapi how come Yesus dilihat supreme dan setara dengan Allah. Dan itu yang kamu akan pelajari lah apabila kamu mengkaji daripada Ibrani bab yang pertama. Ini ada penambahan daripada kamu orang tentang malaikat dan juga Yesus ini. And saya ada satu lagi yang saya mau tambah, bila kita tengok pada ayat 11, saya rasa ayat ni sangat famous juga. Dia ada, I think ada lagu yang menggunakan perkataan ini lah, bumi dan langit akan binasa tetapi engkau kekal. But we go to the next one, dan segalanya akan menjadi usang seperti pakaian. The word segalanya itu kan, it includes us, everything. Tetapi Tuhan itu akan kekal. Imagine kita sangat kagum dengan, bila kita belajar sains, kita sangat kagum dengan bumi, kita sangat kagum dengan planet, kita sangat kagum dengan sistem suria. Dan sekarang ini, bila kita melihat kepada itu, akan ada orang yang kagum dengan malaikat. But everything, dia cakap, everything akan musnah. But Yesus akan kekal selama-lamanya. Itu pun salah satu benda yang sangat powerful bagi saya. Yep. I think tidak boleh menambahkan. Sometimes this is what happened dekat Bible study kan, something yang kamu mau tambah. Ialah tadi kita melihat betapa hebatnya Yesus Kristus daripada malaikat pun menyembah Yesus Kristus. But now di dalam Yesus Kristus, in Jesus, dikatakan dalam ayat yang ke-14, bukankah semua malaikat itu roh-roh pelayan yang dihantar untuk melayani siapa? Dan dikatakan sini untuk melayani manusia, tetapi bukan hanya semua manusia, tapi manusia yang akan mewarisi penyelamatan. Dan kita tahu itu hanya melalui Yesus Kristus. Then you can see that awesomeness, the privilege of become a Christ believers kan. Bukan kita jadi bos kepada malaikat, tapi malaikat melayani kita dalam nama Yesus Kristus. Okay, so powerful. Untuk menutup kita punya video ini, I think banyak perkara yang kita boleh kongsikan kan, tapi apabila kamu melihat dalam bab yang pertama ini, apakah maybe one word that you can simplify yang kamu boleh ringkaskan, satu ayat ataupun satu perkataan untuk bab yang pertama ini? Pres, how about you? Okay, saya ada buat dua tadi sebenarnya, tapi yes. macam dua pun boleh. Ya, okay. Yang pertama yang saya buat ialah tak boleh juga saya gantikan supremacy sebab tak ada perkataan yang sesuai untuk menggambarkan. And then satu lagi ialah keagungan Yesus di atas segalanya. And then yang kedua ialah supremacy Yesus yang agung dan abadi. So, sebab kita lihat macam yang dia cakap tadi, semuanya akan usang tetapi Tuhan akan kekal selama-lamanya. Alright, thank you, Pres. Kamu dah curi saya punya poin pertama tu. Okay, boleh pada Ken, what do you think for you? Okay, macam biasa kan saya punya tu dia tertakluk kepada bab 1 ini saja kan. Yes. So it's about kenapa Yesus dinyatakan dahulu, and then pengenalan yang Yesus, keadaan masa tu Messianic Jews seperti yang kita tahu, masa pengenalan. Okay, satu ayat yang saya letak di sinilah, walaupun dahulu Tuhan berfirman melalui pentaraan nabi-nabi oleh orang-orang kudus, tetapi Yesus penggenapan segala-galanya. Okay, sebab dia macam sekarang ni kan semua orang confused sama ada mau balik bagi agama Yahudi tertakluk kepada hukum Taurat, tapi apabila kita belajar Ibrani, hukum Taurat, Tuhan Yesus lebih tinggi daripada hukum Taurat dan Nabi Musa. Okay, so what say you? Sepatutnya Tuhan adalah penggenapan segala-galanya lah tadi kan. So itu saya punya poin. Yes, thank you very much. Dex, what about you? Kalau saya daripada saya lah, masa saya mau conclude dia di dalam satu ayat kan rasa macam ada tak ayat untuk menggambarkan benda ini, macam menggunakan ini dah menggambarkan keseluruhan, but saya tidak boleh menidakkan lah. This is one. Kalau kita dengar perkataan infinity itu kan dia macam tiada berkesudahan. But for me, bila saya baca ini, Yesus is beyond infinity. Itu yang saya. That is the words yang saya boleh guna. Yesus is beyond infinity. Yes. Memandangkan kita guna ayat-ayat yang sangat-sangat powerful hari ini, supremacy dan infinity dan sebagainya.
saya pun mau guna satu ayat yang powerful juga lah. Satu ayat yang digunakan ialah awesome. People susah untuk menggunakan ayat untuk awesome ni sebab people always go, oh awesome-nya, tapi awesome is more than that. Dan apabila saya melihat kepribadian Yesus Kristus dan melihat perbandingan Yesus dengan malaikat dalam bab yang pertama ini saja dan juga bab-bab yang lain, I see Jesus is the epitome ataupun orang yang sesuai yang kita boleh panggil sebagai awesome. He is awesome God. He is awesome Savior. And what make it more awesome kan, selain daripada malaikat itu menjadi pelayan kita melalui Yesus Kristus, what make it more awesome ialah kalau Yesus sebesar-besar begini kan, se-awesome-awesome-nya, supremasi Yesus ini, dia datang ke dunia dan misterinya ialah dia mati di kayu salib bagi dosa kamu dan saya. I think that is so, I cannot speak that. Saya diam. Tidak boleh diterangkan dengan kata-kata. Overwhelming, kita punya sangat kagum. sangat kagum sampai tak ada perkataan yang sesuai untuk describe, ya kan? Ya, sampai video ni pun nampak macam kosong saja sebab dia banyak renungan, lepas kita dengar daripada satu sama lain, lepas kita menong. Ya, sebelum kita pergi pada penutup, ini ada penambahan lagi Brother Ken, Pres? Tiada dari saya. Yep, Pres? Saya pun tak ada juga. Yes, kita sekarang dalam keadaan temenong tentang apa yang saya kongsikan tadi. Untuk menutup kita punya video ini, saya ingin menyerahkan masa kepada Dex untuk kalau people berminat untuk join 3D, bagaimana mereka boleh join kita. Okay, sekarang masa untuk kita promote 3D lah. Okay, so bagi yang berminat untuk join 3D, main source dia lah boleh WhatsApp kepada saudari Priscilla melalui, akan ada dekat bawah nanti, 01111 581 0540. Dan mungkin yang rasa segan silu mau WhatsApp personal tu kan, boleh pergi kepada Facebook page legacy.tv, mungkin boleh hantar personal message kepada Brother Richard. Begitu juga bagi yang mengenali saya, Dex Lee secara pribadi, boleh cari saya, ataupun Brother Ken secara pribadi, boleh cari Brother Ken. Okay, di dalam 3D, one thing yang saya tidak boleh tidak untuk cakap tentang 3D ialah the bond that we share with one another lah. Kita dekat sini mungkin dulu masa mula-mula tidak pernah berjumpa, but I think this is the power of God. Kita akan connect macam, rasa macam sudah lama kenal. That is the beauty of 3D yang saya rasa pada saat ini. So bagi yang sangat curious kan, bolehlah try to join. Dia tidak berbayar, 100% free. Datang dengan membawa ilmu ataupun membawa persoalan, sebab kita datang untuk berbincang. Tiada yang salah, dan kita boleh cakap orang tu salah, tidak boleh cakap orang tu betul. Baik, kita refer kembali kepada firman Tuhan. Alright, thank you very much everyone for coming to this our video dalam episod ini. Dan juga sekali lagi, it's not just about 3D, kamu boleh join juga grup-grup yang lain, sebab in the end of the day dalam Ibrani bab yang ke-10 ayat ke-25 berkata, jangan berhenti daripada berhimpun kerana hari Tuhan kian datang ataupun kian hampir. Sampai jumpa lagi dalam video yang seterusnya. Goodbye and shalom everyone. Bye-bye. Bye. 'Cause this is my legacy.